Cofio gan Waldo Williams. Un funud fach cyn elo'r haul i Orwell. Un funud fwyn cyn delo'r hwyr i'w hynt. I gofio am y pethau anghofiedig. Ar goll yn awr yn llwch yr amser gynt. Fel ewyn ton a dur ar draethell unig, fel cân y gwynt lle nid oes glust a glyw, mi wn ei bod yn galw'n ofer arnom, hen bethau anghofiedig dynol ryw. Camp a chelfyddyd y cenedloedd cynnar, anheddau bychan a neuaddau mawr, y chwedlau cain a chwalwyd ers canrifoedd, y duwiau na ŵyr neb amdanynt nawr. A geiriau bach hen ieithoedd diflanedig, hoyw yng ngenau dynion oeddynt hwy, a thlws i'r glust ym mharabl plant bychain. Ond tafod neb ni eilw arnynt mwy. O genedlaethau, dir i fedi daear, a'i breuddwyd dwyfol a'i dwyfoldeb brau. A erys ond tawelwch i'r calonnau fu gynt, yn llawenychu a thristau? Mynych ym mrig yr hwyr, a mi yn unig. Daw hiraeth am eich nabod chi bob un. A oes a'ch dail o hyd mewn cof a chalon, hen bethau anghofiedig teulu dyn?